מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף לג עמוד ב'. לאמיר נעמען דף לג עמוד א' די לעצטע פיר שורות. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אביי הוה מסדר מערכה משמיה דגמרא. אביי איז געקומען און האט אונז צוזאמגעלייגט א ליסט דא ווי אזוי האט אויסגעזען די טאג טעגליכע לעבן אין בית המקדש. וועלכע עבודות האט מען געמאכט אינדערפרי, וואס איז געווען די סדר, וואס איז געווען ערשט, וואס איז געווען שפעטער. איז אביי הוה מסדר מערכה משמיה דגמרא, ואליבא דאבא שאול, איז געגאנגען לפי שיטת אבא שאול. דאס הייסט אונז האבן שוין גערעדט לגבי די מערכה, מען האט דערמאנט ס'איז געווען א גרויסע מערכה מיט א קליינע מערכה, די גרויסע איז געווען ערשט, דערנאך האט מען מסדר געווען די קליינע מערכה. די גרויסע מערכה ווי מען האט שוין דערמאנט איז געווען ארויפצולייגן אלע קרבנות, די קליינע מערכה איז נאר געווען צו נעמען די קוילן צו גיין מאכן שפעטער דעם קטורת. דערנאך האט מען געזאגט איז געקומען די גזירי עצים, די צוויי בלאקס פון העלצער וואס מען לייגט ארויף אויפן גרויסע מערכה, און דערנאך האט מען געזאגט די נעקסטע זאך איז די דישון מזבח הפנימי, מען גייט יעצט אויסרייניגן די מזבח הפנימי, מען האט דאך געמאכט דארטן צוויי מאל די קטורת, איינמאל אינדערפרי איינמאל ביינאכט, איז יעצט פאר מען די נעקסטן טאג, פאר מען גייט יעצט נאכאמאל אנהייבן דעם cycle, מען גייט נאכאמאל מאכן א קטורת, דארף מען עס אויסרייניגן, קומט דא דעם דישון, מען גייט עס יעצט אויסרייניגן. איז די גמרא ביז אהער האט שוין מסביר געווען פארוואס ערשט די גרויסע מערכה שפעטער די קליינע, פארוואס קומט שפעטער גזירי עצים, איז די גמרא גייט יעצט ווייטער מסדר זיין, זיי מיר מסביר א מינוט פארוואס זאגסטו דאס קומט אויף דעם position, פארוואס לייגסטו דאס נישט שפעטער אדער פארוואס לייגסטו נישט פריער. און מיט דעם לאמיר אנהייבן די לעצטע פיר שורות, דף לג עמוד א'. זאגט די גמרא אזוי, ודישון מזבח הפנימי קודם להטבת חמש נרות, האט אביי געזאגט זאלסטו וויסן אז דישון מזבח הפנימי, דאס קומט נאכדעם און שפעטער קומט, דאס איז פאר קודם הטבת חמש נרות, ערשט רייניג איך אויס די מזבח הפנימי און דערנאך גיי איך אויסרייניגן די מנורה. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא, זיי מיר מסביר די סיבה פארוואס גייסטו אויף דעם סדר. אמר אביי, זאגט אביי, איך ווייס נישט, גמרא גמירנא, אבער סברא לא ידענא, איך בין נישט זיכער, איך ווייס נישט, אזוי האט מען געלערנט, אבער וואס די סברא איז, לא ידענא, דאס ווייס איך נישט. ורבא אמר, און רבא זאגט איך האב א פשוט'ן תירוץ, ורבא אמר כריש לקיש, ס'גייט ווי ריש לקיש, דאמר ריש לקיש, אין מעבירין על המצוות, מ'קען נישט איבערשפרינגען מצוות, דו האסט א זאך וואס דו קענסט מאכן, גיי נישט טון קיין צווייטע זאך, אין מעבירין על המצוות. און ער איז מסביר אזוי. וכי עייל להיכל, ווען דער כהן קומט אריין אינעם היכל, במזבח פגע ברישא, די ערשטע זאך וואס ער טרעפט, איז די ערשטע זאך וואס ער טרעפט זיך איז די מזבח. פארוואס? דתניא מיר האבן געלערנט, שלחן בצפון משוך מן הכותל שתי אמות ומחצה. די שלחן איז אויפן צפון זייט, אויפן רעכטע זייט ווען איך קום אריין אין די היכל, און ס'איז אוועקגערוקט פון די וואנט מיט צוויי א האלב אמות. און די סיבה איז געווען, אז יעדע שבת דארף איך דאך אויסטוישן די לחם הפנים, קומען אריין פיר כהנים, צוויי גייען ארויסנעמען די אלטע לחם הפנים, און צוויי קומען אריינלייגן די נייע לחם הפנים. איז די צוויי כהנים האבן געדארפט גיין אויפן זייט פונעם שלחן, האב איך געדארפט האבן פלאץ דארטן צו מאכן פלאץ פאר צוויי כהנים, האט מען אוועקגערוקט די שלחן פון די וואנט מיט צוויי האלב אמות אז צוויי כהנים זאלן קענען דארטן אדורך גיין. און די זעלבע זאך איז אויך די מנורה בדרום, משוכה מן הכותל לשתי אמות ומחצה. אזוי ווי דעם שלחן האט מען אוועקגערוקט, האט מען געטון די זעלבע זאך פון די מנורה, אז מען האט אוועקגערוקט די מנורה פון די וואנט מיט צוויי האלב אמות. יעצט מזבח ממוצב ועומד באמצע, דער מזבח איז געשטאנען אינמיטן, אבער משוך כלפי חוץ קימעא, מען האט עס forward געצויגן מיט אביסל, ס'הייסט ס'איז געווען אביסל מער צו מזרח, אביסל מער צו די entrance, איז אביסל געווען forwarded די גאנצע מזבח. און אויב אזוי, איז רבא מסביר, קוק אהער, ווען דער כהן קומט יעצט אריין אינעם היכל, וואס ווילסטו ער זאל מאכן א צווייטע זאך? ווילסטו ער זאל ערשט גיין מאכן די מנורה? אין מעבירין על המצוות, מען קען נישט איבערטאנצן, די מזבח איז די ערשטע זאך וואס באגעגנט אים, אויב אזוי די ערשטע זאך וואס דו מוזט מאכן, גיי מסדר זיין די מזבח, גיי אויסרייניגן די מזבח, ביסטו געענדיגט מיט דעם, קענסטו ווייטער גיין און קענסט טאקע אויסרייניגן די מנורה. פאר דעם זאג איך דיר זאלסט וויסן, ערשט קומט דישון מזבח הפנימי, און דערנאך קומט טאקע הטבת חמש נרות. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ונוקמה להדאי, וואס איז די סיבה דא, די מזבח זאגסטו אביסל forwarded, ס'איז אביסל געווען מער צו די entrance, אביסל מער צו מזרח, וואס איז געווען די סיבה? זאגט ער אזוי, כיוון דכתיב וויבאלד ס'שטייט ואת המנורה נוכח השולחן, די מנורה מוז זיין אקעגן איבער דעם שולחן, און פאר דעם בעינן דחזי אהדדי, מ'דארף מאכן זיכער אז די מנורה כאילו זעהט דעם שולחן. איז אז איך האב אינעווייניג די מזבח, די מזבח איז אויפן זעלבע ברייט, ס'הייסט אויפן זעלבע לענג ווי זיי, קומט דאך אויס אז די מנורה זעט נישט דעם שלחן, אבער אין פסוק שטייט דאך ואת המנורה נוכח השלחן, און פאר דעם האט מען עס געצויגן אביסל פארווארד, כדי אזוי זאל טאקע זיין די מנורה זאל זיין פונקט אקעגן איבער טאקע דעם שלחן. אמר רבא זאגט רבא, שמע מינה מדריש לקיש, אביריה דרא אתותבתא אתא. פון דעם וואס ער זאגט אונז א אינטערעסאנטע דין ריש לקיש, פון דעם וואס ער איז אונז מחדש אז אין מעבירין על המצוות, קען איך דא לערנען א דין פאר תפילין, אז א מענטש ווען ער לייגט תפילין, גיי נישט איבערלאזן די תפילין של יד און גלייך גיין צו די תפילין של ראש. א מענטש קען זיך מאכן א חשבון, תפילין של ראש איז חשוב'ער, א גרעסערע קדושה, איז איך וועל גלייך גיין צו די תפילין של ראש. זאגט ער ניין ניין ניין, שפרינג נישט איבער די תפילין של יד, די תפילין וואס ליגן אויפן זרוע, די שפרינג נישט איבער, ווייל אין מעבירין על המצוות. נאר היכי עביד וואס דארף מען יא טון? ערשט מדרעא און שפעטער לתותבתא. ערשט דארפסטו גיין אויפן האנט, דאס הייסט אויפן זרוע, די תפילין קומט ערשט, נאכדעם דו האסט געלייגט די תפילין של יד, דעמאלטס וועסטו איבערגיין צו די תפילין של ראש. גייט די גמרא יעצט ווייטער צום נעקסטן שלב, והטבת חמש נרות קודם לדם התמיד, האט מען געזאגט אז אויסרייניגן די פינף נרות קומט פאר דעם וואס איך גיי מאכן דעם קרבן תמיד, דאס הייסט ערשט נעם איך די מנורה, איך רייניג נישט אויס די גאנצע מנורה אויף איינמאל, נאר ערשט פינף לעכט, שפעטער גיי איך מאכן דעם קרבן תמיד, שפעטער גיי איך צוריק און איך גיי ווייטער מאכן די מנורה, די אנדערע צוויי לעכט, און מיט דעם האב איך געענדיגט דעם סעט. איז אויף דעם גייט די גמרא יעצט פרעגן, לאמיר דא פארשטיין וואס טוט זיך, והטבת חמש נרות קודם לדם התמיד, ודם התמיד קודם להטבת שתי הנרות. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס טוט זיך דא? מאי טעמא? וואס פעלט עס אויס צו מאכן א הפסק? דאס הייסט, איך הייב אן די מנורה פינף לעכט, שפעטער הייב איך אן דעם קרבן תמיד, שפעטער גיי איך מאכן די צוויי לעכט, מאי טעמא? וואס פעלט עס אויס? פארוואס מאך איך עס אויף אזא סארט אופן? אמר אביי, זאגט אביי, זאלסטו וויסן, ההוא בבוקר בבוקר דשני גזירי עצים לא צריכא. איך וועל דיר מסביר זיין. אבער לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה זאגט אביי, קוק אהער, די תורה זאגט אונז, וביער עליה הכהן עצים בבוקר בבוקר. די תורה זאגט אונז, ס'איז דא א מצוה ארויפצולייגן שני גזירי עצים אויפן מזבח יעדן טאג. איז אז די תורה וויל מיר זאגן ס'איז א עבודה וואס איך דארף טון בייטאג און נישט ביינאכט, וואלט געדארפט שטיין ביום. Fair enough. יעצט, זאגט אבער אביי, די תורה שרייבט נישט ביום, די תורה שרייבט בבוקר בבוקר. יעצט מיר ווייסן שוין פון דעם נעכטיגן שיעור, אז א זאך וואס איז א הכנה, דאס קומט פאר אלעם. דאס הייסט, ווי די גמרא האט עס אנגערופן מכשירי, א זאך וואס איז מכשיר א זאך, ס'גרייט צו א זאך, דאס קומט פאר יעדע זאך. איז ארויפלייגן שני גזירי עצים, דאס איז דאך מכשיר דעם מזבח, דאס איז מכשיר יעצט דעם צווייטן, די מערכה דא, די ערשטע גרויסע מערכה, דורך דעם קען איך יעצט גיין מאכן קרבנות, איז ווייס איך אז דאס קומט שוין בכלל די ערשטע זאך, דאס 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 קומט פרי, איז דארף די תורה נישט קומען זאגן בבוקר בבוקר. דאס הייסט, איך ווייס ערשט קומט די גרויסע מערכה און שפעטער קומט די קליינע מערכה, און איך ווייס שפעטער מוז איך ארויפלייגן די שני גזירי עצים. דאס האבן שוין אלעס נעכטן מסביר געווען פארוואס ס'איז אזוי. און פאר דעם פרעגט די גמרא ווען די תורה זאגט אונז דא די ווארט בבוקר בבוקר, לכאורה פעלט עס נישט אויס. אז איך ווייס ס'איז א מכשיר המצוה, ס'איז א זאך וואס גרייט צו יעצט מיין עבודה, אויב אזוי קומט עס ערשט. מוז די תורה מיר נישט נאכאמאל גיין שרייבן יעצט בבוקר בבוקר. אבער למעשה שטייט דאך יא בבוקר בבוקר. איז אביי מחדש, זאלסטו וויסן, איך נעם דעם בבוקר בבוקר, און איך ברענג עס איבער צו א אנדערע פלאץ וואס דארטן דארף איך עס יא האבן. ער זאגט אזוי, שדינהו להכא, ברענג די צוויי בבוקר בבוקר, נעם זיי ארויס פון דארטן, און לאמיר עס אריבערברענגען צו אונז. און איך זאג דיר אזוי, חד שדייה להטבת חמש נרות, דליקדמיה לדם התמיד, איינס גיי איך ארויפלייגן צו הטבת חמש נרות, איך לייג צו א בבוקר דארטן, וואס דורך דעם ווייס איך יעצט, אה, זאלסטו וויסן, דאס קומט פאר גיין מאכן דעם קרבן תמיד. וחד שדייה לדם התמיד, דנקדמיה להטבת שתי הנרות. און שפעטער איין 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 בבוקר לייג אריין צו דם התמיד, צום קרבן תמיד, לייג צו דארטן א בבוקר, און דורך דעם וועסטו קענען אויסלערנען, זאלסטו וויסן אז דאס קומט פאר די שתי הנרות. און ער איז מסביר. איך וועל דיר מסביר זיין וואס מען טוט דא. דאס הייסט, איך האב דא א פסוק וואס איך האב א עקסטער ווארט צוויי מאל בבוקר בבוקר. זאגט אביי, אויפן פסוק אליינס, דארטן דארף איך עס נישט האבן. איז פאר דעם נעם די צוויי ווערטער, און לאמיר זיי בארגן און אריבערלייגן צו א צווייטן פלאץ וואס איך דארף זיי יא האבן. איז איינס וועל איך לייגן פאר הטבת חמש נרות, פאר די פינף לעכט פון די מנורה וואס איך רייניג אויס, און איינס וועל איך לייגן פאר די קרבן תמיד. דארטן וועל מיר אריינלייגן די צוויי בבוקר'ס, און דורך דעם ווייס איך יעצט די סדר ווי די צוויי זאכן דארפן זיין, און איך וועל דא אויסשמועסן, און איך וועל דיר זאגן אזוי. חד שדייה להטבת חמש נרות. לאמיר רעדן פונעם ערשטן בבוקר. דעם ערשטן בבוקר וועל איך צולייגן צו הטבת חמש נרות. וואס לערנט מיר דאס אויס? דליקדמיה לדם התמיד. דורך דעם ווייס איך יעצט אז אויסרייניגן די פינף לעכט, דאס קומט פאר גיין מאכן דעם דם התמיד. ווי ווייס איך דאס? זאגט א פשוט'ן כאפ און ער זאגט אזוי, דהכא תלתא והכא תרי. אז דו גייסט יעצט ציילן ביי הטבת חמש נרות וויפיל מאל שטייט בבוקר, עסטו זען דארטן דריי מאל בבוקר. ווייל אין פסוק שטייט בבוקר בבוקר בהיטיבו את הנרות האב איך שוין צוויי, פלאס נאך איין בבוקר וואס איך האב געבארגט פון שני גזירי עצים, קום איך אן צו דריי מאל בבוקר וואס שטייט יעצט ביי די פינף לעכט. מה שאין כן ווען איך גיי אריבער צו די דם התמיד, דארטן שטייט נאר צוויי מאל בבוקר, אין פסוק שטייט את הכבש האחד תעשה בבוקר, מיין ערשטע בבוקר, און יעצט האב איך נאך איינס געבארגט פון שני גזירי עצים האב איך א צווייטע בבוקר, קומט אויס, ביי די חמש נרות שטייט דריי מאל בבוקר, ביי דם התמיד שטייט נאר צוויי מאל בבוקר, איז אז די תורה זאגט מיר דריי מאל בבוקר, פארשטייט זיך קומט דאס פאר איינס וואס שטייט נאר צוויי מאל בבוקר. ווייסטו פון דא חמש נרות, דאס איז ערשט, און דערנאך קומט די דם התמיד. יעצט ווייטער, וחד שדייה לדם התמיד, און איינס האבן מיר געזאגט דאס גייען מיר געבן פאר די דם התמיד, דאס לערנט דיך אויס דנקדמיה להטבת שתי נרות, דורך דעם ווייסטו יעצט אז די דם התמיד קומט פאר די שתי הנרות, די צוויי לעכט וואס זענען איבערגעבליבן. פארוואס? ווייל לכאורה האסטו געקומען מיט א טענה, קוק, אז דו האסט יעצט ביים דם התמיד האסטו צוויי מאל בבוקר, ווי ס'שטייט דארטן את הכבש האחד תעשה בבוקר, און נאך די עקסטערע בבוקר וואס איך האב געבארגט פון די שני גזירי עצים. אבער איינמאל איך קלער אריין יעצט, ביי די שתי, ביי די צוויי מנורות, ביי די צוויי וואס זענען איבערגעבליבן, שטייט דאך אויך צוויי מאל בבוקר, ווי ס'שטייט דארטן, בבוקר בבוקר בהיטיבו את הנרות. און אויב אזוי שטיי איך יעצט צוויי מיט צוויי. אויב אזוי פון ווי ווייסטו יעצט אז דם התמיד אז דאס קומט פאר הטבת שתי הנרות? אויף דעם זאגט ער אף על גב דהכא תרי והכא תרי, כאטשיג עסטו קומען יעצט טענה'ן דם התמיד האט צוויי, הטבת שתי הנרות האט צוויי, ווי ווייסטו אז די דם התמיד קומט ערשט? אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, מכפר עדיף. א זאך וואס איז מכפר, די דם התמיד וואס דאס איז מכפר פאר לאווים, פאר עשה, אדער א לאו הניתק לעשה, אזא זאך קומט ערשט. גיי מסדר זיין די מנורה, די שתי מנורות וואס זענען איבערגעבליבן דא, די צוויי לעכט וואס איך דארף אויסרייניגן, דאס האט נישט קיין כפרה, דאס האט נישט דעם חלק אין זיך. מה שאין כן די דם התמיד, איך גיי מקריב זיין א קרבן תמיד, האט כפרה אין זיך. ס'איז מכפר אויף עשה און א לא תעשה שניתק לעשה, און פאר דעם קומט עס אוודאי ערשט. וויבאלד ביידע שטייט דאך צוויי מאל די ווארט בבוקר, האסטו דא א קלער וועם לייג איך ערשט, לייג איך ערשט דם התמיד, אדער לייג איך ערשט הטבת שתי הנרות? זאג איך דיר לייג ערשט דם התמיד. ס'שטייט טאקע נאר צוויי און די אנדערע שטייט אויך צוויי, אבער ער איז מכפר. די דם התמיד האט עפעס א גרעסערע חשיבות ער איז מכפר. פאר דעם מאך דם התמיד, און דערנאך וועסטו גיין מאכן הטבת שתי הנרות. און פאר דעם זאגט אביי, יעצט האסטו פארשטאנען דעם סדר. איז נאכאמאל, פארוואס הייב איך אן מיט די חמש נרות און שפעטער דעם דם התמיד? ווייל ביי די חמש נרות האב איך דריי מאל בבוקר. צוויי מאל וואס עס שטייט ביי זיך אליינס בבוקר, און איין בבוקר וואס איך האב געבארגט. פארוואס ביים דם התמיד קומט דערנאך? ווייל ער האט נאר צוויי בבוקר. יעצט פארגליכן דעם דם התמיד, פארוואס לייג איך אים פאר די הטבת שתי הנרות? ביי ביידע שטייט דאך צוויי מאל בבוקר. אויף דעם ענטפער איך דיר זאלסטו וויסן, דם התמיד, ער קומט מכפר זיין. הטבת שתי הנרות, קיין כפרה האט ער נישט, פאר דעם איז ער א שוואכערע מדריגה, וויל איך ערשט מאכן א זאך וואס געבט מיר א כפרה, און דערנאך וויל איך גיין מאכן הטבת שתי הנרות. מען קען נאר קלערן דא איין מינוט, פארוואס מוז די גמרא צוקומען און זאגן, זאלסטו וויסן, הטבת חמש נרות קומט פאר דם התמיד, ווייל דארטן האב איך דריי און דא האב איך נאר צוויי. ווען נישט אז איך גיי צולייגן די עקסטערע צוויי מאל בבוקר וואס איך האב גענומען פון שני גזירי עצים, האט ער ווייטער צוויי און די אנדערע האט נאר איינס. חמש נרות וועט האבן צוויי און דם התמיד וועט נאר האבן איינס. איז אוודאי פארשטיי איך ווייטער ס'קומט ערשט. נאר ווי דער ריטב"א איז מסביר בעצם ס'פשוט. היות כדי צו מאכן דעם סדר צווישן דם התמיד. מיטן הטבת שתי הנרות מוז איך צולייגן דעם עקסטערע ווארט בבוקר, איז איינמאל איך האב עס צוגעלייגט מוז איך שוין צולייגן אויך ביי הטבת חמש נרות, און פאר דעם זאגט דער ריטב"א, יעצט פארשטייסטו פארוואס איך מוז צולייגן סיי ביי הטבת חמש נרות, און פארשטייט זיך מוז עס צולייגן ביים קרבן תמיד, דארט מוז איך אויך צולייגן דעם ווארט בבוקר. על כל פנים דאס איז נאר געווען אויפן זייט, דאס איז נישט אזוי וויכטיג. אמר ליה רב פפא לאביי, זאגט רב פפא צו אביי, אביי דער חשבון וואס דו האסט מיר דא געמאכט, מיר געפעלט דאס נישט. דו ביסט געקומען דא מחדש זיין, ס'דא א עקסטער בבוקר בבוקר, איך דארף עס נישט האבן ביי שני גזירי עצים, לאמיר עס ארויסנעמען און לאמיר עס דא אריינלייגן ביי אונז, און לפי דעם ווייס איך יעצט די סדר ווי אזוי איך האב אויסגעשטעלט דעם טאג. דו האסט געזאגט אזוי, איין בבוקר דארפסטו צולייגן פאר הטבת חמש נרות, איין בבוקר דארף מען צולייגן צו דם התמיד, און לפי דעם האסטו יעצט געמאכט דעם סדר. פרעגט אים איין מינוט, ווער זאגט דיך דאס איז די פלאץ ווי איך דארף אריינלייגן דעם בבוקר? ווער זאגט דיך דארטן דארפסטו אריינלייגן? אפשר לעולם דארף איך נעמען דעם בבוקר און מען דארף עס לייגן אויף א צווייטן פלאץ. און לאמיר אויסשמועסן יעצט שיטת רב פפא, מען וועט שפעטער זען אינעווייניג איז לייכטער צו פארשטיין. זאגט רב פפא איין מינוט, דו האסט א בבוקר בבוקר איבעריג, צוויי מאל, fair enough. אבער איך וועל דיר זאגן ווי איך גיי עס לייגן. איין בבוקר גיי איך לייגן פאר דישון מזבח הפנימי. איין בבוקר גיי איך לייגן פארן דם התמיד. וואס טו איך אויף דערמיט? זאגט אזוי, די ערשטע בבוקר גיי איך לייגן פאר דישון מזבח הפנימי, דיר צו זאגן זאלסטו וויסן, ער קומט פארן דם התמיד. פארוואס קומט ער יעצט פארן דם התמיד? ווייל דו וועסט אנקוקן וועסטו זען, ביים דישון מזבח הפנימי שטייט יעצט דריי מאל בבוקר בבוקר. שטייט בבוקר בבוקר בהיטיבו את הנרות יקטירנה, plus נאך איינס א געבארגטע בבוקר, שטייט דארטן דריי, מה שאין כן ביים דם התמיד שטייט נאר צוויי, ווי ס'שטייט את הכבש האחד תעשה בבוקר, plus א געבארגטע בבוקר, האב איך נאר צוויי. ווייס איך יעצט אז דישון מזבח הפנימי קומט פארן דם התמיד. יעצט למעשה האט מען געזאגט, איך גיי צולייגן פארן דם התמיד אויך א בבוקר, דאס הייסט די דם התמיד האט יעצט צוויי, את הכבש האחד תעשה בבוקר plus דעם געבארגטן בבוקר. זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דאס קומט מיר אויסלערנען אז די דם התמיד קומט פאר די חמש נרות. איך דארף אים ארויפרוקן מיט איינס. איי וועסטו טענה'ן פארוואס? יא דם התמיד האט טאקע צוויי יעצט, אבער מנורה האט אויכעט צוויי, און אויב אזוי מהיכי תיתי זאל איך ארויפרוקן, פארוואס זאל איך ערשט מאכן דא דעם דם התמיד? זאגט רב פפא יא, איך וועל נוצן דעם זעלבן תירוץ וואס דו האסט געזאגט, וויבאלד דו ביסט דאך געקומען זאגן אז כפרה קומט ערשט, קומט דאך אויס דם התמיד האט צוויי, מנורה האט צוויי, אבער דם התמיד קומט ערשט, ווייל ער האט א כפרה. אויב אזוי דארף איך אים ארויפרוקן איינס, און פאר דעם פרעג איך דיך אביי, ווער זאגט דיך די סדר איז דישון מזבח הפנימי, שפעטער קומט הטבת חמש נרות, שפעטער קומט די דם התמיד, און שפעטער קומט די שתי הנרות, דאס הייסט צווישן די מנורה איז דא א הפסק דא, איך לייג אריין דארטן דעם קרבן תמיד. וואס עפעס? אפשר דארפסטו מאכן אנדערשט, דארפסט מאכן דישון מזבח הפנימי, דערנאך קומט דם התמיד, און דערנאך קומט די גאנצע מנורה, פינף לעכט מיט צוויי לעכט אלעס אויף איינמאל. איז ווי נעמסטו דיין חילוק? דו ביסט געקומען מחדש זיין, דעם ווארט בבוקר דארף איך איינמאל אריינלייגן פאר הטבת חמש נרות, און איינמאל דארף איך עס אריינלייגן פאר דם התמיד, האסטו דיך געמאכט דיין סדר און געזאגט יא, די קרבן תמיד דארף ליגן דא אינמיטן. טו אנדערש, טו אזוי ווי איך טו. נעם דעם ווארט בבוקר, לייג עס איינמאל צו צו דישון מזבח הפנימי, לייג עס איינמאל צו צו דם התמיד, און לפי דעם קומט די סדר אויס אנדערש. ס'וועט אויסקומען ערשט דישון מזבח הפנימי, שפעטער דם התמיד, און שפעטער די גאנצע מנורה אויף איין שאס. דאס איז די קשיא וואס ער פרעגט דא, וואס רב פפא פרעגט דא צו אביי. לאמיר דאס זען אינעווייניג יעצט. אמר ליה רב פפא לאביי, זאגט רב פפא לאביי און זאגט אים אזוי, ואימא חד דשדייה לדישון מזבח הפנימי, אפשר איינער פון דעם בבוקר, אים דארף מען צולייגן פאר דישון מזבח הפנימי, דנקדמיה לדם התמיד, און דורך דעם ווייס איך יעצט אז דישון מזבח הפנימי, אויסרייניגן די מזבח אינעווייניג, קומט פארן מקריב זיין דעם קרבן תמיד. פארוואס? ווי ווייס איך דאס יעצט? ווייל דהכא תלתא והכא תרי. ווייל דא האב איך יעצט דריי, ביי דישון מזבח הפנימי האב איך דריי מאל די ווארט בבוקר, מה שאין כן ביי תמיד האב איך נאר צוויי, דריי קומט פאר צוויי. וחד שדייה לדם התמיד, אבער איין בבוקר לייג אויך צו צו דם התמיד, דנקדים להטבת חמש נרות, דיר צו זאגן זאלסטו וויסן די דם התמיד. מען דארף אים ארויפרוקן א מדריגה, ער קומט פאר די חמש נרות. איי וועסטו טענה'ן פארוואס? זיי האבן דאך ביידע צוויי. וועל איך דיר ענטפערן, ווייל דאף על גב דהכא תרי והכא תרי, ביסט גערעכט טאקע אז אז די דם התמיד האט צוויי, ביסט גערעכט טאקע אז הטבת חמש נרות האט צוויי, אבער מכפר עדיף, ווער דער וואס איז מכפר, אים קומט ערשט, און אויב אזוי רוק אים ארויף, נעם דעם דם התמיד, לייג אים פאר די מנורה. און יעצט קומט אויס טאקע, איך האב דישון מזבח הפנימי, איך האב דעם דם התמיד, און איך האב א גאנצע מנורה, ערשט פינף, שפעטער צוויי, און די זאך איז ארלעדיגט. פרעגט רב פפא צו אביי, וואס איז דיין גאנצע געדאנק אז איך נעם דא דעם קרבן תמיד און איך לייג אים אריין צווישן די מנורה? פון וואנעט ווייסטו דאס? דו האסט גענומען דעם בבוקר האסט עס געלייגט צו חמש נרות מיט דם התמיד, אפשר מאכסטו א טעות, לייג צו דעם בבוקר צו דישון מזבח הפנימי, לייג די אנדערע בבוקר צו דם התמיד, און לפי דעם וועסטו זען די סדר וועט זיך טוישן אזוי ווי איך זאג. וואס וועסטו זאגן אויף דעם אביי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, איך הער וואס דו זאגסט, ס'איז א גערעכטע טענה, ס'איז א גוטע טענה, אבער אם כן אפסוקי במאי מפסקת להו. איך ווייס דאך ס'דארף זיין א הפסק דא אין די מנורה. לפי דיך רב פפא קומט אויס אז די גאנצע מנורה געמאכט געווארן אויף איין שאס, די פינף, די צוויי, אלעס מאכן אין איין המשך. אבער מיר ווייסן דאך אז ס'מוז זיין א הפסק. און אויב אזוי, איך האב נישט קיין הפסק קען איך נישט גיין ווי דיך. און די גמרא מאכט א אינטערעסאנטע זאך. און די גמרא זאגט יעצט הניחא, די קשיא וואס רב פפא האט דא געפרעגט איז געווען א באמבע קשיא לריש לקיש. און לכאורה, אביי, רב פפא האט דא א גערעכטע טענה צו דיך. אבער נאר לפי ריש לקיש. דאס הייסט אזוי. ריש לקיש איז מסביר, פארוואס מוז איך האבן א הפסק? פארוואס מוז איך בכלל מפסיק זיין די מנורה? זאגט ער, דאמר ריש לקיש האט געזאגט למה מטיבין וחוזרין ומטיבין, פארוואס נעם איך די מנורה איך מאך פינף, א הפסק, שפעטער נאכאמאל צוויי, מאך אלעס אויף איינמאל, וואס איז די גאנצע שפיל דא? איז ריש לקיש מסביר, כדי להרגיש כל העזרה כולה, די גאנצע מען זאל שפירן די עזרה אז ס'טוט זיך א מצב, מען קומט, מען גייט, מען איז ביזי, ס'קומט, ס'טוט זיך א מצב, פארדעם מאך פינף, גיי ארויס, גיי צוריק אריין, ס'מאכט א מצב. פאר דעם מאך עפעס אינצווישן מאך נישט די גאנצע מנורה אויף איינמאל, כדי להרגיש כל העזרה כולה. און פאר דעם זאגט די גמרא שפיר יעצט פארשטיי איך זייער גוט די קשיא פון רב פפא איז א בארעכטיגטע קשיא. מאך די גאנצע מנורה אין איין שאס. ווילסט מאכן א מצב? געזונטהייט מאך א מצב, אבער נישט מיטן קרבן תמיד אינמיטן, מאך א מצב דורך דעם וואס דו גייסט מאכן פינף לעכט, גיי צוריק ארויס, מאך א מצב, און מאך די אנדערע צוויי לעכט. אבער ווער זאגט דו מוזט אריינלייגן א קרבן תמיד אינמיטן? דאס איז די טענה און א בארעכטיגטע טענה וואס אביי באקומט פון רב פפא. אבער אלא לרבי יוחנן, לפי רבי יוחנן, וואס ער איז אנדערש מסביר דעם סיבה פונעם הפסק, וועסטו זען די גאנצע טענה וואס רב פפא האט געפרעגט צו אביי דאס איז נישט קיין גוטן טענה. פארוואס? אלא לרבי יוחנן דאמר בבוקר בבוקר חלקהו לשני בקרים, ווען די תורה זאגט מיר די ווארט ביי די מנורה בבוקר בבוקר, זאגט מיר די תורה צעטייל עס אין צו צוויי פריען, דאס הייסט, מאך נישט די גאנצע מנורה אויף איין מאל, איז דאס א זאך וואס די תורה זאגט מיר, די תורה זאגט מיר לייג עפעס דא אריין, מאך בבוקר בבוקר, מאך עס צוויי פארשידענע צייטן, מאך צוויי פארשידענע זאכן, מוז זיין אז איך מוז עפעס אריינלייגן דערפאר, און אויף דעם מאי איכא למימר, אויף דעם זאגט דיר רב פפא, ס'איז זייער שיין און וואויל וואס דו ווילסט דא מאכן, אבער לפי דיך קומט אויס אז די מנורה ווערט געמאכט אלעס אין איין שאס, און די תורה זאגט מיר בבוקר בבוקר, וואס דאס הייסט איך מוז עפעס אריינלייגן. פאר דעם פארשטיי איך מוז איך גיין כשיטת אביי, און איך מוז טאקע מאכן די פינף לעכט, שפעטער דעם תמיד, און שפעטער די צוויי לעכט, ווייל די תורה פארלאנגט עס מיט בבוקר בבוקר. אבער ביסט גערעכט אבער יא, לפי ריש לקיש, וואס די גאנצע הפסק איז פשוט צו מאכן א מצב, א מצב קען איך אויכעט מאכן אן אריינלייגן א שפעציעלע עבודה אינמיטן. און פאר דעם, לפי ריש לקיש, די קשיא וואס רב פפא פרעגט איז א בארעכטיגטע קשיא, מה שאין כן לפי רבי יוחנן, די קשיא איז נישט קיין גוטע קשיא, די תורה זאגט בבוקר בבוקר, מוז איך עפעס אריינלייגן, פאר דעם מוז איך נעמען א בבוקר איינס אריינלייגן צו הטבת חמש נרות, איינס אריינלייגן טאקע צו דם התמיד, אזוי ווי טאקע אביי האט מסביר געווען. אבער לפי ריש לקיש, לפי ריש לקיש פרעגסטו א באמבע קשיא. און די גמרא ענטפערט נישט. גייט די גמרא יעצט אבער ווייטער און זאגט די גמרא עפעס אנדערש. אמר ליה רבינא לרב אשי, זאגט רבינא לרב אשי, לאמיר דיר פרעגן איין זאך נאך. דו ווייסט אונז האבן דא געשמועסט די גאנצע זאך איז געווען בבוקר בבוקר איז איבריג, לאמיר עס לייגן דא, לאמיר עס לייגן דארטן. פרעגט ער איין מינוט. אמר ליה רבינא לרב אשי, האי בבוקר בבוקר דעצים מי מייתא, איז דאס טאקע איבריג? די בבוקר בבוקר איז טאקע איבריג? מיבעי ליה לגופיה, איך דארף עס דאך האבן פאר זיך אליינס. דקאמר רחמנא, נקדמה למערכה שניה של קטורת. איך דארף עס האבן, די תורה זאגט מיר בבוקר בבוקר, זאלסטו וויסן, ווען דארפסטו ארויפלייגן שני גזירי עצים? גלייך נאכדעם וואס דו האסט געמאכט די גרויסע מערכה. האסט געמאכט די גרויסע מערכה? יעצט בבוקר בבוקר גיי גלייך מאכן די שני גזירי עצים. נאמבער וואן גרויסע מערכה, נאמבער טו שני גזירי עצים. און וואס קומסטו מיר דא דרש'נען גאנצע דרשות, בבוקר בבוקר איז איבריג, כ'לייג עס דא, כ'לייג עס דארטן. עס איז נישט איבריג, איך דארף עס האבן צו זאגן אז דאס איז נאמבער טו אויפן ליסט. און אויף דעם זאגט ער אמר ליה, א מינוט, איך פארשטיי נישט, ולאו מי אוקימנא עליה ולא על חברתה מכלל דאיתיה לחברתה, אונז האבן דאך שוין גערעדט פון דעם, אונז האבן געזאגט ס'נישט אמת, די שני גזירי עצים קומט נישט נאמבער צוויי ס'איז פאזישן נאמבער טרי, ווייל די תורה זאגט מיר עליה, און עליה מיינט צו זאגן אז ס'איז דא עפעס אנדערשט, איז גיי מיר נישט זאגן אז די שני גזירי עצים איז אן פאזישן נאמבער טו, ס'איז פאזישן נאמבער טרי, און ווי ווייס איך דאס? דאס האבן מיר געדרשנט ווייל די תורה זאגט אונז עליה, און אז די תורה זאגט אונז עליה זאגט מיר די תורה די שני גזירי עצים מוז גיין אויפן גרויסע מערכה עליה, אבער נישט אויפן חברתה, דאס הייסט ס'איז געווען א אנדערע מערכה וואס איך וואלט עס געקענט לייגן, און תורה זאגט מיר ניין, לייג עס עליה. פאר דעם זעסטו קלאר די תורה וויל עס האבן ערשט די גרויסע מערכה, שפעטער די קליינע מערכה, פאזישן נאמבער טרי איז גזירי עצים, דאס הייסט די בבוקר בבוקר דארף איך נישט האבן, איך ווייס אז ס'גייט פאזישן נאמבער טרי ווייל ס'איז הכנה, אויב אזוי דארף איך דאך ווייטער נישט האבן די בבוקר בבוקר. איז פאר דעם זאגט די גמרא, הא, וואס דו האסט פריער געטענה'ט ס'איז איבריג, ביסטו טאקע גערעכט. היות די תורה זאגט אונז דאך טאקע עליה, עליה ווייזט מיר די תורה אז ס'גייט פאזישן נאמבער טרי, איך דארף עס לייגן אויף א גרויסע מערכה, אויף איר דארף עס לייגן און נישט אויף א קלענערע, דאס הייסט כ'מוז שוין צוגרייטן די קלענערע אויכעט, איז דאס פאזישן נאמבער טו, און די שני גזירי עצים איז פאזישן נאמבער טרי. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ס'איז טאקע פאזישן נאמבער טרי. און אויב אזוי בבוקר בבוקר איז איבריג, און פאר דעם די טענה וואס אביי האט געזאגט איך וועל דארטן לייגן דעם בבוקר בבוקר, וואס רב פפא האט געזאגט ניין איך וועל עס לייגן אויף א אנדערע פלאץ דעם בבוקר בבוקר, איז דאס טאקע איבריג, און די גאנצע גמרא איז טאקע געווען גערעכט. ענדיגט די גמרא צו נאר, מאי שנא דעביד הטבת חמש נרות ברישא, נעביד הטבת שתי נרות ברישא. אונז האבן געזאגט אז די מנורה מאך איך ערשט פינף און שפעטער צוויי. וואס איז די חשבון פינף און שפעטער צוויי מאך איך עס אפשר פארקערט? זאגט די גמרא ניין, כיוון דאתחיל בהו עביד רוב. וואס איך וויל טון אז איך הייב אן וויל איך מאכן די מערסטע וואס איך קען. פרעגט די גמרא אה יא וואס מאכט די מערסטע? אויב אזוי ונעביד שית, מאך זעקס און לאז איבער איינס פארן סוף. ווי קומסטו צו פינף? אויף דעם זאגט אמר קרא בהיטיבו את הנרות יקטירנה, תורה זאגט אונז בהיטיבו את הנרות יקטירנה, ואין נרות פתוחות משתיים, תורה זאגט בהיטיבו ווען דו גייסט אויסרייניגן די נרות, לשון רבים, צוויי, זעה איך אז די מינימום אויסרייניגן איז צוויי, איז פארדעם ווען איך קום מאכן די ערשטע מאל עבודה וויל איך מאכן וואס מער אויסרייניגן וואס איך קען, אבער איך ווייס איך מוז איבערלאזן פארן סוף צוויי, און איך ווייס איך מוז דאך האבן א הפסק, איינס לאזן פארן סוף קען איך נישט ווייל דאס איז נישט נרות, פארדעם לאזטו איבער צוויי ביים סוף, בלייבסטו מיט פינף וואס דאס קענסטו מאכן אין אנהייב. וואס פרעגסטו מיר פון ווי ווייס איך פינף מיט צוויי, תירוץ איז ווייל צוויי מוז איך לאזן פארן סוף, אויב אזוי טעקניקלי האב איך פינף, בלייב איך מיט פינף וואס זיי קען איך אנהייבן דעם אנהייב, מאך איך פינף, א הפסק, און שפעטער נאכאמאל צוויי.